Vabbè le stats, ma mi sa che le stats in realtà a full sono ancora più alto Allora, va bene Strike, Blast SM, questa è buona Massive con 100% di V-Blead La verde è molto forte perché questo è un counter, ok? Su Blast e tappini sempre Però, oltre ad essere un counter È anche come quella di Golgeta Green Quindi può anche essere usata per fintare l'avversario, ok? Quindi se riusciamo a fintare questa verde Abbiamo una SM che è pumpata del 75% Qua si pesca le verde, buffe sulle strike Ok, va bene Va bene Ma, insomma, questo kit è molto lungo, eh? Ma uno zencaino, lui? 30 ki, 40 di danno E sicura, ok E qua, semplicemente abbiamo dei buff in più contro movie Che in questo meta vuol dire Goccetta purple, panne Una merda Ha anche danni in meno Su movie, ragazzi In realtà lui, quando uscì Ah, lui si buffa per ogni verde che tira Vabbè, un po' più forte Ma niente di che Ehm... Lui appena uscì era il counter numero uno Di Goa negli L-Evo, ragazzi Perché lo prendeva e lo one-shotava Mamma, che bello che era Porca troia Non vinceremo mai contro questa roba C'è pure il doppio blu Perché è un VP Gokuzza Facciamo verde Mi ha levato il vanishing No, frega Facciamo così Mamma, che bello che sei Ragazzi, vedo le animazioni di questa roba Mi fanno impazzire Le animazioni di Gemma Mi fanno impazzire Lui che... Boh Ha sta sorta di giravolta Con la spada Poi si smolecola, cioè Io voglio un Gionemba Ultra Con le animazioni fatti bene Impazzire Poi queste sono belle, eh Però La Ultra dovrebbe ancora di più elevare le animazioni Visto che questa è anche LF Sparking normale Oh Impazzisco Ti giuro impazzisco Vabbè Gionemba c'è proprio un debole C'è buono Quanto sei aggressivo Oddio ragazzi Le singlash tra poco La 1000 SM così La prendiamo subito Non si aspetta Le singlash su Gokuzza Si vince il game Me la trastate? Allora Non è vero Mi ho tolto la sfera Sono un clown No Il Gionemba E qua per esempio andavo in Quando andavo in combo con il counter È bad Sono morto Tanto l'SM ce l'hanno sicuro Questo SM, guarda A me lo script È proprio È loro, è loro Grandi Vi chiamerò Gokuzza24 Un po' come FIFA No Vodo Pensa il Gokuzza24 Vai Ci posso stare Non posso rusharli Però ci posso stare Guarda i danni però Ma stiamo scherzando? Ma che sono sti danni? What the fuck È matto Ma è mattissimo No ma che cazzo? Perché? Vabbè Blast Eh è fatto bene Mi ammazzo Mi ammazzo Mi ammazzo Mi ammazzo Alla Il panno deve rimanere in vita Per favore Bello Bellissimo Bellissimo Ma davvero È fatto questa cosa? Ma se tiro la verde Aspetta È la main Blast No Che fa? Porco Due non si è fermato Mi sono veramente cagato sotto Vi giuro Potevo lasciarlo Va bene però Entra questa cover Entra l'SM Deve mettere il Gito Penso Oddio non è costretto in realtà Non è costretto Per quella verde Me la lascerò per Janemba Sono pazzo Calmi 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 No però rende tutti immuni MVP Non mi serve No non mi serve Tanto rende tutti immuni MVP Devo solo ammazzare MVP E poi Fare ciò che voglio con Janemba Danmi un'altra carta Bello Ti prego Muori No Calmi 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 Sono pazzo Sono pazzo Ma adesso è ancora immune Con la verde Eh Bella domanda Vediamo Non lo so eh Sì ok Non mi ha schivato What the fuck Non mi ha schivato Devo prendere la DSM liscia Madonna mia ragazzi Torco Due questo no Questo no Mi lascia Mi sa Ok Un'altra carta Non mi lasciare Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Tanto la DSM ce l'hanno garantita Ragazzi Quando Guz entra in campo Non la DSM Pisso PV PV Racing rush PV racing rush Non so se sarà PV Sincero Aspetta Facciamo così Facciamo così No ma che sfiga Scriviamo subito Proviamoci Per fortuna Che ho schivato subito Per fortuna Ma che scherziamo Ma che scherziamo Eh bro Eh bro Mo so cavoli Eh bro Allora Tocca fare Resingrassio con Gianemba Vediamo Ciao final Ciao bro Buonasera Un trazzo Sabato Maddio mio No Gianembozzo Non così È morto E l'uno viene al finale Con Gogeta Ci dobbiamo provare Allora facciamo Uno Due Ok SM Va bene Guarda Almeno sto zitto Non mi fai più niente Di criticare Gokuzza Ha ripreso il Vansh Che stanno a pezzi Ok Non fa PV Non fa PV Si rush No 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 Non morire Non morire Non è l'F È vero Strike Oddio Cattivo È il Golgetozzo finale Però buttalo giù Fagli male Fagli male Fagli male Fagli male Pam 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 Ok buona Buona Dai bravo Gianemba Ha fatto i suoi danni Quello che poteva Una prasa Gianemba Bravo Cucita Calacaria GG guys Easy Full 20 stelle Vabbè questo È sempre quel doppio blu contro Che è un po' esotico Però Allora Oh Sera Bello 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 Metti Gokuzza Sincero mi piace Mettiamo Gianemba Oh mettiamo Gianemba Perché non ce l'ho a essere in mano Però con questo l'ho feinto Eh se non c'è MVP Bastardo Non sei immune Guarda quanto sei bello E ciò che succederà con la ultra Eccola però la strike Baffata Del 75% Non ho capito niente Strike in mid Se avete l'SM Impazzisco Ok Allora lui in teoria C'è l'ha Lo so Lo so Lo so Che c'è l'anticover Avrei anche un'SM in mano Non mi stupisco più Non mi stupisco più Però almeno l'Holly Gage Qua Si attiva Eccoci qua Aspetta Male Malissimo Dimmi che c'hai Va bene Va bene Va bene Va bene La facciamo main Abbiamo una verde in mano Vediamo di utilizzarla in maniera corretta Abbiamo anche un'SM Azzpan è il perfetto È il perfetto compagno di Janemba Di pesca verde SM Meglio di così No cazzo però Aspetta Facciamo una cosa L'SM è ancora luccata Quindi faremo doppia verde Doppio lock I buff non penso che sono staccabili Però almeno abbiamo Il tempo di fare Questa roba qui Vai Boom Fai male Oddio Gli aveva fatto un sacco Perché si è curato Un milione e sei È gasato bro Ah non capisci nulla Mi smolego lo bastardo Aiuto a paura Strike No Ma perché mi devi lasciare Janemba red Io metto il SEM Tanto ce l'hai sempre Nel SEM in mano Tanto ce l'hai sempre Nel SEM in mano È impossibile che tu non l'abbia Perché mi devono lasciare Janemba red Perché mi devono lasciare Janemba red Non voglio che faccia Lo showcase Porco due Non è possibile Non è espossibile Ma vai a cagare vai Vai a cagare Sì Mi stanno Sto preoccupando Si bro Sei un po' cagato sotto Ma basta Mori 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 Godo Con getta maggiore Scemo Che vai una blaster Una blaster veloce Una blaster bro Me la merito dai Bravo Sei morto Aspetta Pam pam Casa Anninna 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 bro Anninna bro T'ho preso Stava male Ma non ti cover ancora Penso di sì Che stai facendo Ma che stai facendo Cos'è il quick step Cos'è il quick step Oddio mio Stai a pezzi Stai bro Non ti lavo niente Ok Godo No c'è una verde in mano Dai Bravissimo Dicevo Allora switch un attimo Perché voglio prendere Il neutro con pan Anche l'SN Che non me l'ammazza A 13 stelle Ragazzi Mamma mia Ragazzi Non me l'ammazza Dal colore di vantaggio A 13 stelle Mamma mia Zeta boys Che finaci Ma vuoi switchare Devi pianare Stembaio Switch a sto personaggio Ma spai che c'è Una verde interessante Ma spai che c'è Una verde interessante Dai questi due pugnossi In testa Mi fai godere Mi fai Mi fai godere Eh però no Facciamo danni Pam pam Eh sì Il problema può essere Anche 70 Quello mi spaventa Però questi danni Non mi spaventano Invece Interessanti Sarà che in Nel long range Aspetta un secondo Verdina Non ho sentito Il saltello Però Oddio Oddio Rischiamo la kill Aspetta No Un po' Tancano Perché Tredici stelle Mi switch A vegeta Avrebbe messo Switch A vegeta Sono sicuro Quindi metteremo Gianemba Eccolo infatti Tiamo la verde E ora tocca Prenderlo Se lo prendo Lo apro Bello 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 bellissimo Vai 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 Ok ok Ci piace Ci piace Allora non è male Come situazione Mi dà l'altra verde Non posso Vero Perché cazzo Se no facevo Doppio Paralyze Mobilizzazione Quella che è Gugita Altima E te l'ammazzavo Oh fuck Non c'è niente Dio pazzo Ho paura Ho paura Ho paura Ho paura E ho paura Non ce l'hai Le blast in mano Non ce l'hai Le blast in mano Sono morto Sono morto Non ha più Non ha più L'anticover Sì Non ha più L'anticover Mi tira un alt Mi metto in testa Che mi fa 80 triliardi Ragazzi Una DBL challenge Questa roba Final Ciao panne Sei bello Conoscerti Fuora panne Però Sta a cercare Di fai Su E bene Smollecolata Sera Posso lasciarlo Non così Buono Mi ammazzo Uno Sicuro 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 Secondo ammazzo Uno Perché qua Li facciamo così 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 E muore Poi abbiamo Resing Rush Per Vegito E Janemba Per i Boys Ok Sta verde Come quella di Gorgiraghin Ma è ancora più forte Perché è anche un counter Pam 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 Bello bellissimo Ok C'è il team La blast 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 No la verde Bellissimo No Però il rush Sui boys È sprecatissimo Mi rischio Una cover A sto punto Eh vabbè Non è un'altra Non è un'altra In mano Vero Noia ragazzi Mi serve un rush Su giù Vegito PV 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 Dio mio Che sfiga Unlucky Unlucky Lo so che c'è il gauge Che ho recuperato Però Allora Non posso Non posso lasciare No ho sbagliato L'ho cliccato per sbaglio Dio mio Dio mio La cover Di vegetale Sempre sulle blast Vero Si Mottiamo di strike Io non volevo Lasciare L'ho miscliccato Però a sto punto Forse la migliore Oddio aspetta Aspetta bro Aspetta un secondino No me l'ha rotto No Non lo devo lasciare No Non lo devo lasciare Non potevo fare altro Unlucky Calmi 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 bro All gauge Sono in vantaggio Non c'è una verde in mano Non c'è l'hai Non c'è l'hai Non c'è l'hai Ma me l'ho Però me le sta risolvendo tutte Me le sta risolvendo tutte bro Me le sta risolvendo tutte Me le sta risolvendo Basta Basta Va bene così Grazie